دوكا قلنا بلي l'appareil sphinctérien اللي هما هاد les sphincters externes يكونوا le sphincter externe est constitué par trois couches. كاين une couche profonde, une couche superficielle et une couche sous-cutanée. Couche profonde عميقة, superficielle سطحية, sous-cutanée جاية direct تحت الجلد. La couche profonde entoure la partie supérieure du sphincter lisse. Elle entoure la partie supérieure du sphincter lisse. هاوليك le sphincter lisse في la partie supérieure تاعو راهي entourée به، شغل راهي محيطة به. هذا برك le sphincter lisse. La partie supérieure تاعو راهي محاطة بهاد la couche profonde تاع le sphincter externe. La couche superficielle اللي هي هادية entoure la partie inférieure du sphincter lisse. Elle entoure la partie inférieure, هاوليك le sphincter lisse تاعنا, la partie inférieure تاعو تكون entourée par la couche superficielle du sphincter externe. كاين la couche sous-cutanée اللي هي هادية située au-dessous du plan de sphincter lisse. جاية تحت le plan شغل المعلم تاع le sphincter lisse. هاوليك المعلم تاع le sphincter lisse، هي جايه كامل تحت المعلم هذا تاع le sphincter lisse. هنا برك نعاودو يوريو لنا هذا le sphincter externe constitué par trois couches profondes درنا على la partie supérieure تاع sphincter lisse، محاطه ب la partie supérieure تاع sphincter lisse, superficielle محاطه ب la partie inférieure تاع sphincter lisse، و sous-cutanée جايه تحت le plan تاع sphincter lisse. Le canal anal est entouré par les plans musculo-aponeurotiques de périnée. قلنا le périnée شنو هو؟ هي la surface، هاوليك هذه كامل عيطوها le périnée. هاد البلاصه يعطوها le périnée. علاش يعطوها le périnée؟ Parce que هي منطقه، c'est une surface اللي تحتوي على les formations moues، كشغل مركبات لينه جايه من التحت. هاد la surface اللي فيها المركبات اللينه اللي هما des muscles يعيطوا لها le périnée. تسمى واش قالوا لك؟ Le canal، هاوليك le canal anal est entouré، كما نشوفوا فيها entouré، راهو محاط بهاد le plan musculo-aponévrotique. هو عباره عن plan يكون مكون من des muscles مغلفين des aponévroses ولا des fascias. هنايا هاد le plan نقولوا le plan musculo-aponévrotique du périnée. Le plan musculo-aponévrotique du périnée يحيط ب le canal anal. هنايا c'est une vue inférieure تورينا هنايا l'anus، هاوليك l'anus تاعنا، وهذايا le sphincter externe هاوليك. هادو هما، هادو واش راهو يوريو لك، هادو هما les muscles. دوكا نشوفو les rapports par l'intermédiaire du sphincter externe. Par l'intermédiaire تاع le sphincter externe هذايا كاينين des rapports. كاينين le canal est en rapport avec le canal anal اللي هو هذايا. Par l'intermédiaire du sphincter externe يكون عنده des rapports. En avant، هاوليك le canal en avant نلقاو le sphincter externe، بصح بواسطه هاد الوسيط تسمى le canal anal قبلو le sphincter externe، واش كاين قبلهم هكا؟ En avant نلقاو l'urètre. L'urètre chez l'homme, l'urètre نلقاوه chez l'homme، راهي لهنايا chez l'homme. هاوليك نلقاو l'urètre، هاوليك هذا هو l'urètre. هاو le canal anal, le sphincter externe. En avant du sphincter externe نلقاو l'urètre chez l'homme. Chez la femme نلقاو le vagin. هاوليك le canal anal, par l'intermédiaire du sphincter externe واش نلقاو؟ نلقاو le vagin. هاوليك le vagin. En arrière واش نلقاو؟ نلقاو le coccyx, le ligament ano-coccygien. Le coccyx مع le ligament ano-coccygien يكون commun عند les deux sexes، عند l'homme وعند la femme يكونوا كيف كيف. Les rapports en arrière تاع le canal anal par l'intermédiaire du sphincter externe هو le coccyx مع l'ano، هذا le ligament ano-coccygien. Le ligament ano-coccygien يربط لنا ما بين le sphincter externe اللي محيط بال canal anal و le coccyx. كاين latéralement واش نلقاو؟ نلقاو la paroi pelvienne. وشنو هي la paroi pelvienne؟ اللي هو الجدار du pelvis. Le pelvis تاعنا هاوليك هادوك les deux os iliaques هكا. Latéralement نلقاو les parois، الجدار تاع le pelvis، هادي كامل نعيطوها le pelvis. هنايا الجدار تاع le pelvis latéralement. La vascularisation مع l'innervation تاع le rectum. La vascularisation ماشي compliquée. قال لك l'irrigation artérielle du rectum est assurée par، اللي هو la vascularisation artérielle تاع le rectum تاعنا تكون assurée par les artères rectales hémorroïdales et les artères et l'artère sacrale médiane. كاين les artères rectales جايين هنا، هامليك les artères. Rectale, يعيطوا لهم hémorroïdale, وكاين l'artère sacrale médiane اللي هي هادية l'artère sacrale médiane. Donc نفصلوا في كل وحده. عندنا l'artère rectale supérieure, كاينين les artères rectales supérieures, كاينين les artères moyennes وكاين inférieures. قال لك l'artère rectale supérieure اللي هي هادية, c'est une branche terminale de l'artère mésentérique inférieure. هاي ليك l'aorte abdominale, تخرج منها l'artère mésentérique inférieure. L'artère mésentérique inférieure تمد لنا deux branches, une branche antérieure et une branche postérieure. هاد les branches عيطوهم les artères rectales supérieures. Les artères rectales supérieures يجونا من les branches, ce sont les branches terminales تاع l'artère mésentérique inférieure. قال لك assure la quasi-totalité de la vascularisation de l'ampoule rectale. قال لك الاغلبيه تاع l'ampoule rectale صرا لها vascularisation artérielle ب l'artère rectale supérieure. L'artère rectale moyenne, هذه هي l'artère rectale moyenne. L'artère rectale moyenne naissent des artères iliaques internes hypogastriques. قلنا l'aorte abdominale تخلصنا ب une division اللي هي l'artère iliaque commune droite et l'artère iliaque commune gauche. Les deux artères iliaques communes يزيدوا يديفيزاو artère iliaque externe et artère iliaque interne ولا l'artère hypogastrique. Artère iliaque hypogastrique droite ولا artère iliaque interne droite, artère iliaque hypogastrique gauche ولا artère iliaque interne gauche. هذه هي. قال لك les artères rectales moyennes اللي هما هادوما يجونا من l'artère hypogastrique, تسمى elles naissent des artères iliaques internes اللي هما l'artère hypogastrique droite et gauche. L'artère rectale inférieure اللي هي هذه, elles naissent de chaque côté de l'artère honteuse pudendale interne. عندنا l'artère hypogastrique تمدنا une branche يعيطوها l'artère honteuse interne ولا pudendale interne. هاد l'honteuse interne ولا pudendale interne تمدنا une branche اللي هي l'artère rectale inférieure. هذا ما كان. La quasi-totalité تاع l'ampoule rectale تصرى لنا ب l'artère rectale supérieure اللي جايت لنا une branche terminale de l'artère mésentérique inférieure. عندنا تاني l'artère rectale moyenne اللي c'est une branche de l'artère hypogastrique, وعندنا تاني l'artère rectale inférieure اللي هي la branche de l'artère honteuse interne ou la branche pudendale interne. La branche pudendale interne, c'est une branche de l'artère hypogastrique. L'artère hypogastrique تمدنا l'artère pudendale interne ولا la honteuse interne. La honteuse interne تمدنا une branche terminale اللي هي l'artère rectale inférieure. وكاين كملنا مع les artères rectales, نروحوا l'artère sacrale. L'artère sacrale médiane هاي ليك, c'est une branche terminale de l'aorte. L'aorte abdominale تمدنا deux branches terminales اللي هما iliaque commune droite et gauche, وتزيد تمدنا l'artère sacrale médiane. علاش عيطوها sacrale? Parce que مقابله le sacrum, et médiane parce que جايه في الوسط. قال لك elle descend verticalement, تحبط verticalement بطريقه عموديه en arrière du rectum, جايه مور le rectum. هذه c'est la face postérieure du rectum. قال لك تكون en arrière du rectum et se termine sur la face postérieure du canal anal. وين تنتهي لنا؟ تنتهي لنا la face postérieure, الواجهه الخلفيه تاع le canal anal. هذا ما كان. Aorte abdominale, l'artère mésentérique inférieure تمدنا les artères rectales supérieures, antérieures et postérieures. L'artère hypogastrique اللي جايتنا من l'artère commune iliaque commune تمدنا les artères rectales moyennes, وتمدنا l'artère pudendale interne اللي تمدنا l'artère rectale inférieure. Les veines. قال لك les veines, le plexus veineux rectal est développé sur la tunique sous-muqueuse. كما هضرنا في la structure histologique تاع le rectum, قلنا بلي فيه une couche sous-muqueuse اللي تكون riche ب les réseaux veineux. قال لك les plexus veineux وين نلقاوهم؟ نلقاوهم développés, يكونوا متطورين في la tunique sous-muqueuse تاع le rectum. قال لك surtout في le canal anal. في le canal anal نلقاوهم. شوفوا كيما نشوفوا هنا le réseau veineux. En pathologie, قال لك في حاله المرضيه, la dilatation variqueuse de ces veines constitue les hémorroïdes. قال لك قادرين يصراونا les pathologies au niveau de هاد les réseaux. شنو هاد les pathologies? هي une dilatation. هادوما les veines, les réseaux veineux هادوما يتضخموا يولوا كبار بزاف. هنا كيولوا كبار بزاف يشكلوا لنا ما يسمى ب les hémorroïdes. Les hémorroïdes هي une dilatation تصرا au niveau des réseaux veineux تاع la couche sous-muqueuse du rectum. Les veines, le drainage veineux du rectum est tributaire au système cave inférieur et porte. قال لك يتفرغ لنا في le système cave inférieur اللي هي la veine cave inférieure, le système porte اللي هي la veine porte. La disposition des veines est analogue à celle des artères. La même disposition dans les artères تتعاود مع les veines. Parce que les veines يكونوا les satellites تاع les artères profondes. On distingue les veines rectales. كاينين les veines rectales supérieures et moyennes et inférieures. ونلقاو تاني la veine sacrée moyenne ولا médiane. هي يقولها moyenne ماشي médiane parce que ماشي جايه في الوسط كيما l'artère sacrée médiane. هذه هي عيطوها la veine sacrée moyenne. هنايا les veines rectales supérieures هاي ليك هادوما veine rectale supérieure, la branche antérieure و la branche postérieure تاع la veine rectale supérieure. هاد la veine rectale supérieure قال لك elle est tributaire au système porte. علاش؟ هاي ليك هادي la veine rectale supérieure وين يتفرغوا؟ يتفرغوا لنا في la veine mésentérique inférieure. La veine mésentérique inférieure تتحدي مع la veine splénique يشكلوا لنا le tronc spléno-mésaraïque هكا normalement. هذاك le tronc يتحد لنا مع la veine mésentérique supérieure يشكلوا لنا la veine porte. تسمى tributaire au système porte. تسمى يتفرغ لنا le sang veineux تاع اللي يكون في les veines rectales supérieures يتفرغ direct في le système porte. Se termine dans la veine mésentérique inférieure. كما نشوفوهم les veines rectales supérieures يتفرغوا لنا في la veine mésentérique inférieure. بعدا يتحدوا مع ال splénique, splénique يشكلوا لنا هذاك le tronc, le tronc يتحدنا مع la mésentérique supérieure يمد لنا la veine porte. Les rectales moyennes اللي هما هادوما tributaires du système cave inférieur. معناها النهايه تاعهم حتكون في le système cave inférieur اللي هي la veine cave inférieure. قال لك se jettent dans les veines iliaques internes hypogastriques. هم ليك les veines rectales moyennes يتفرغوا لنا في l'hypogastrique ولا iliaque interne, les veines iliaques internes. بعد من les veines iliaques internes يروحوا لك les veines iliaques internes يروحوا لك les veines iliaques communes. بعد من les veines iliaques communes يروحوا لك la veine cave inférieure. عندنا les veines rectales inférieures اللي هما هادوما. Les veines rectales inférieures tributaires du système cave كيف كيف parce que نهايتهم كامل تروح la veine cave inférieure. قالك se jettent dans les veines honteuses internes ولا les veines pudendales internes. يتفرغوا لنا les veines pudendales internes. بعد من les veines pudendales internes يروحوا لك les veines hypogastriques ولا iliaques internes. بعد من les veines iliaques internes يروحوا لك la veine iliaque commune. بعد من la veine iliaque commune يروحوا لك la veine cave inférieure. هذا ما كان. بقات لنا غير une seule veine اللي هي هادية la veine sacrale médiane. La veine sacrale médiane, elle naît en arrière du rectum. قال لك وين تكون en arrière du rectum. قال لك elle monte verticalement, تطلع verticalement كما نشوفوا فيها. تطلع verticalement jusqu'à la bifurcation de la veine cave inférieure. حتى تلحق la bifurcation تاع la veine cave inférieure deux veines iliaques communes. قال لك se termine dans la veine iliaque commune gauche. تخلص لنا في la veine iliaque commune gauche. L'intérêt pratique, la richesse du canal anal, le canal anal, la richesse تاعو par les plexus veineux et par ses anastomoses porto-cave. علاش des anastomoses porto-cave? Parce que كاين لهنايا l'artère sacrale, la veine sacrale médiane مع هادوما les veines rectales moyennes و inférieures يديروا des anastomoses ما بيناتهم. هادوك les anastomoses يربطونا ما بين le système cave اللي هو هدايا تانيك مع le système porte اللي جينا من les veines rectales supérieures. يديروا des anastomoses ما بيناتهم يروحوا le système porte و le système cave. كي شغل هاد المنطقه في le canal anal هي منطقه تاع تربط ما بين le système porte و le système cave. هذا ما كانش نقول. قلنا بلي la richesse du canal anal en plexus veineux et par des anastomoses porto-cave ما بين le système cave et le système porte explique la fréquence de la dilatation variqueuse. نعاودوا برك هضرنا على la dilatation variqueuse ولا l'hémorroïde. شنو la dilatation variqueuse ولا يعطوها l'hémorroïde؟ هي التضخم تاع les veines تاع le plexus veineux هذايا يصرالو تضخم. كي يصرالو تضخم نوليو في حاله تاع l'hémorroïde. الحاله un cas pathologique يعيطوا l'hémorroïde qui sont de règle en cas de l'hypertension portale. قال كي تكون ترتفع لنا l'hypertension معناها كي شغل يرتفع لنا الضغط au niveau de la veine porte. كي يرتفع الضغط au niveau de la veine porte تاع الدم واش يصرى لنا؟ يصرى لنا une dilatation معناها انتفاخ تاع les veines هادوما تاع le plexus veineux اللي يكون محيط ب le canal anal. Les lymphatiques قلنا غير les lymphatiques و l'innervation. Double lymphatique. Les collecteurs lymphatiques sont organisés en trois pédicules. كاين trois pédicules lymphatiques. كاين le pédicule recto supérieur, هاوليك pédicule recto supérieur, pédicule recto moyen et pédicule recto inférieur. نبداو ب le pédicule recto supérieur se draine dans les nœuds de la chaîne mésentérique inférieure. هايليك هادوما هايليك l'artère mésentérique inférieure. قال لك هادوما les nœuds ولا les pédicules recto supérieurs قال لك se drainent يتفرغوا هام لك ال pédicule recto supérieur يتفرغوا لنا في les nœuds هام لك يتفرغوا هنا هاد les nœuds اللي هما les nœuds de la chaîne mésentérique inférieure. هادوما يعطوا لهم les nœuds de la chaîne mésentérique inférieure. هادوما les pédicules recto supérieurs يتفرغوا لنا في les nœuds de la chaîne mésentérique inférieure. Les pédicules recto moyens اللي هما هادوما يتفرغوا لنا se drainent dans les nœuds hypogastriques. كما نشوفوهم هام لك les pédicules recto هادو هما les pédicules recto moyens يتفرغوا لنا في la chaîne ولا les nœuds تاع la chaîne hypogastrique. هاي ليك هنا يتفرغوا يكونوا هنا يعطوا لهم des pédicules recto moyens يتفرغوا لنا في les nœuds de la chaîne تاع les nœuds hypogastriques. كاين les pédicules recto inférieurs. Les pédicules recto inférieurs se drainent dans les nœuds inguinaux superficiels. هام ليك هادو هما les nœuds les pédicules recto inférieurs يتفرغوا لنا هنا. هذا وشنو يعيطوا له les nœuds inguinaux superficiels. علاش يعيطوا لهم des nœuds inguinaux superficiels? نتفكروا برك هذا وشنو هذا le ligament inguinal. هذا le ligament inguinal. Le ligament inguinal تحته واش يجوزو يجوز la veine fémorale et l'artère fémorale. تسمى هادوما les nœuds اللي يكونوا تحت هذايا le ligament inguinal نعيطوا لهم des nœuds inguinaux superficiels. Les pédicules recto inférieurs يتفرغوا لنا في هاد les nœuds inguinaux superficiels. L'innervation تاع le rectum تاعنا كاين un plexus rectal supérieur, un plexus rectal moyen et inférieur. Le plexus rectal supérieur provient du plexus mésentérique inférieur et كاينين les nœuds les ganglions nerveuses هذوك les nœuds nerveuses تاع l'artère mésentérique inférieure هذوك يجي هكا جايين هكا شغل des nœuds تاع la chaîne mésentérique inférieure تاع le plexus mésentérique inférieur يخرجوا منه تفرعات. هذوك التفرعات يروحوا لنا يشكلوا لنا le plexus rectal supérieur. هنا plexus rectal supérieur يجينا من le plexus mésentérique inférieur. Le plexus mésentérique inférieur اللي شكلنا من les nœuds mésentériques inférieurs. Les nœuds mésentériques inférieurs تمد لنا تفرعات. هذوك التفرعات العصبيه هذوك التفرعات العصبيه كي يلحقوا لنا le rectum يولوا يعيطوا له un plexus rectal supérieur. وعندنا le plexus rectal moyen et inférieur يجينا من le plexus hypogastrique inférieur. هاوليك le plexus hypogastrique inférieur هذا plexus hypogastrique inférieur يخرجوا منه un plexus rectal moyen et inférieur. تسمى le plexus اللي يكون محيط ب l'artère hypogastrique هذاك le plexus nerveux اللي يكون محيط ب l'artère hypogastrique يمد لنا تفرعات. هذوك التفرعات يشكلوا لنا le plexus rectal moyen et un plexus rectal inférieur. هذا واش فيه ال cours تاع le rectum et je vous remercie.